membentuk manusia menjadi pribadi yang takwa. Sebagaimana yang na dalam Al-Quran pada penghujung ayat tentang permasalahan kewajiban puasa, Allah menyebutkan, "La'allakum tattaqun." Pasti ketika kalian berpuasa, kalian akan bertakwa. Meunyoe jinoe deungon puasa menjadi takwa, berarti deungon puasa geutanyoe ingin taneuk capai saboh pintoe keubahgiaan. Kheun para ulama tasawuf, "At-taqwa miftahu kulli sa'adah." Ketakwaan itu adalah pintu untuk meraih kebahagiaan yang abadi. Dalam kehidupan geutanyoe, talakukan perbuatan ubena nyang geupeurintah oleh Allah Subhanahu wa Taala dan tapeujiôh ubena nyang geutham lé Allah Subhanahu wa Taala, itulah yang namanya takwa secara sederhana. Le atra nyan, kon sekedar ibadat-ibadat yang sifatnya ibadat mahdhah. Bék mubayang lé geutanyoe watée kheun takwa nyoe berarti nyoe teuga taseumayang, hana tinggai seumayang, puasa rutin, na tajak u haji, taboh jakeuet rutin. Kon tingkat nyan. Ubena nyang menjadi aturan-aturan Allah nyoe, meunyoe taikuti aturan Allah nyoe mandum geukheun geutanyoe bertakwa. Baik itu berbentuk ibadat mahdhah ataupun ibadat ghairu mahdhah, ibadat yang kon semata-mata berbentuk ibadat, tetapi hinan na nilai hubungan sosial. Geutanyoe dalam kehidupan bermasyarakat umpamanya, kiban sikap dan akhlak geutanyoe dalam gampông terhadap ureuëng laén. Meunyoe geutanyoe taikuti kiban nyang geuteuntukan dalam agama, berarti geutanyoe hinan bertakwa. Trok bak tingkat meunoe na. Sang-sang enteuk. Meunyoe perilaku siuroe-uroe nyang kon ibadat rutin sang kon takwa. Miseue meunoe contoh. Lé geutanyoe kan na leumo teuh. Na leumo teuh. Kemudian leumo geutanyoe hana taikat. Leumo geutanyoe tapeuleueh laju hana taikat. Leumo geutanyoe jak pajoh padé gob, jak rot padé gob keudroe. Geutanyoe peubuet, taduek lam meulasah tameuratéb, taduek lam meuseujid tameuratéb. Leumo teuh tapeuleueh jak pajoh padé gob, jak pajoh tanaman gob. Soe le nilai meuratéb bunoe ngon desya peuleueh leumo jak pajoh tanaman gob? Kewajiban. Jadi lé geutanyoe nyoe sering terlupakan. Sang-sang watée geukheun takwa, nyoe meusti beuibadat nyang meurupakan rutinitas seuhari-hari nyang ka tamaklumi beusama. Sang-sang meunan. Padahal ubena keuteuntuan huköm nyang geuteutapkan lé Allah Subhanahu wa Taala nyang peureulée, nyang wajéb diikuti oleh manusia. Nyoe keuh nyoe meunyoe taikuti geutanyoe geukheun takwa, taikuti peurintah Allah dan tapeujiôh larangan Allah. Nyan nyang geukheun takwa. Maka nyoe peunteng, karena keutakwaan, deungon keutakwaan nyoe keuh geutanyoe bisa meraih keubahgiaan nyang abadi. Takwa nyoe meurupakan pintu keubahgiaan nyang abadi.